Nagasat na naisalakan as ibibiyag daytoy nga aspin iti maysa a karinderia iti barangay Karaitan iti ili ti Badoc. Makita ka iti matana iti buteng ken arig nagpagpakaasi gaputan na kagalot iti nguso na ken digiti saka na usar iti barot ken nakaipan iti uneg ti sako iti madanunan digiti otoridad. Ngem malaksid ka daytoy, narekobre pay manipod iti 40 ket 7 ti tawen na lalaki a residente iti naso lugar ken agtagikua ti karinderya, tinasurok 2 kilo ti mapapati a karne ken saka ti aso. Balaygi na kimeg ti sospek, bayat iti entrapment operation, babay iti na pagtitipo na pwersa ti Criminal Investigation and Detection Group, Animal Kingdom Foundation, 101st Regional Mobile Force Battalion, ken Badoc Municipal Police Station. Di manon met kaditi otoridad ti report pakaseknan iti maatap a panagparti ken panaglako ti karne ti aso ti sospek, babaen iti community-based informant. Makita pa'y itinadalita na post ti suspect ti social media ti picture ti mapapati a karne ti aso nga adaan iti caption nga adobo. Ti suspect ti sumango ti reklamo. Balagi ti pulisya kadagiti umili nga adda iti sungbatan da iti linteg numapaneknikanda nga agab-abuso, agparparti ken naglaklako ti karne ti aso. Narisgo iti panangan ti karne ti aso gapot na mabali na pakalaan ti na duma-duma a klase ti sakit pakairamanen iti makapatay a rabies virus. Ngem ni parik na iti panagayat kadakwada, kuna iti kaadwan, asubatan da daytoy iti awan patinggana a loyalty, arasun met amaw awagan da iti man's best friend. Mark Magdirila, Balitang Solid North.